Yung yung bet natin yun. Hello. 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 How are you? Ni hao. Hello, baby. Hey. Hey. Sabog na naman. 阳光开红小白马。Di di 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 da. Skirt. Yak. Gago FK, dalawa ano ba yan, uy? Long. What the fuck? Ay, meron na sa blue? Flank Shit, ata isa. Ba't yun napatay siya ram? Gago ay mamatay. Man lang. Putang ina sabi. Save. Later, be 你 bye. 被刀了，我觉有没有得你很羞耻。 Mayo. No. Keep it. Ni brain. Fucking keep it. Ano lang. Oo, eto. Go. RP. Wait, RP. RP1. Baby. On. Nice kill. Isay kailan na, heavy 8 kami. Low B main. Go B main. Low B main ka. Low. May one more pa. Low. Dalawa yung barrel sa B main. Low. 2 guns on B main. Ina, muklo na yun eh. Palag na ako dun eh. Hindi. Basta. Anti. Pera. Baba ko C4 na. Okay. ET. 56. Paano nagkabaril to? Dapat may mag-elbow eh. Wait. Nag-push. One mid. Mid. Watch mid. Love. Rush mid. What? Watch. Watch mid. Yung nasa akin yung bomba. Sige, ako nga. Sige. Ako. Sige na. One long. City. Eh. Careful, I mean. O, sige ako kay B main pa. Yun eh. Last guy on. Make up may baril na. Sa likod. May ano ka ma? Baril. Nakaikay ako lang. Hindi si kuya. Ah. Ako. Yellow na yaman na. RP. Double. Parang gago din ng Chinese na Don't team. push. One B main. Okay. Kirby main ko siya. Dead. Skill. May isa pa. Okay. Nag-push.
Side! Nice try. Dalawa. Wala naman isa. Oo. Pinatay? Pinatay? Yung tropa? Hindi. Ka! Ano ba yung 6? Kasi ano na Parang 6 to, yata throw yan. Pinakadigin. Nice kill. Ano na lang? Gago ka! Nauluan pa ako dyan! One Sa donut. baba mo, Sai. Yan. Finish niya yung donut. Patay na yung isa. May isa pa. May isa pa. Patay na din. 3v2. Akin po. Bastos yun na! Ina mo ka, hayop ka. Gusto ko saksakin, gago. Eh, Nice kill. Nice kill. gusto kong saksakin. Uy, ba't may oak? Uy. Ayun. Ayoko ng oak. Ano natin siya? Chicken gumid. Kasi, ang ina mo kasi. Kasi. Pixel. Thank you. Kahit piso, di ako kakasi sa'yo. Wisit ka. Ay, gago yung bomba na sa akin. Mid. Butin, ba't ganyan yan? Tumalon na ako ah. Tama. Tumid. Tumid. Dalawa yun sa'yo. Bago nakapatay siya sa op. Papunta naman na siya dyan, love. Putang ina. Elbow. Ano yan? Maganda nangyari. Yummy. Save. Oh. Papatay niya ata. Ayun. Wonder bro. I wonder. May respect din yung Ano op eh. masyado Wala, ang ganda ng angle mo. Ang... Oo, grabe si, si Ya. Tara mo, 100% headshot. Deagle sa mid. Di 196. Pinipid niya ako dun. Ayun na to. Huwag tayo lab. Oh, tara. Nag-utis ba elbow? Wala nga eh. Ano ba? Wala, pinipik lang ng deagle. Nagprod din ako nag-pick. Kahit ano na lang. Watch mo elbow ha. Aaningin mo lang Ed. Huwag ka mamamatay. Makamit. Di ako nakapik ha. Baka mapipik kayo yun. Care kayo sa mid ha. Naka-smoke na ako. Nice kill. Buhay pa yung mid. 1K. Trade me. Please. Nice kill. Gobi now. Smoke short lab. First. 2 B side. Go A.
Pinta mo, pinta mo, pinta mo. Putong ino mo, donut, donut. Donut. Cave, cave. One donut, tapos care, isa pa. Kang on site, right side mo. Teka na. Oh, fuck. Hindi. Antilab. Gawin, hindi umubra yung panganganswer ko sa mid. Ako na lang, ako na lang. Sige, lab. Ano na rin. 两个 double. May tao daw. Ina mo, cave, cave, cave. Tatapang! Talo ako sa cave. Nakapikin lagi dyan. Dami! Dami! Putang ina! 4 mid, 4 mid. 4. Ayop na yun. Madami na. Gogo. Mini, 3. Silang mid. Gago, hindi sila nagpe-play on site. Pinpush nila. Ano bang mga ano nito? Nagpupush sila sa mid eh. Ano ba to? Portado? Portado. Natin si Cassie. Gogo, napatay niya. Again na. Ay! Ba't di ako manalo? Cave. Hunting na ako. Outside cave, flank. Go, kasi. Go to them, bro. Gobi! Oh, fuck. Cave na. Chill lang, okay ka na dyan. Huwag ka mo na mag-pick dyan. They all flank. City. Last. No. Yun, Good sakto mo. yung timing. 1v1. Naku, Tato, pinik. iba sa akin. Tang ina mo kasi. Grabe si you. Wala akong energy pang mura eh. Uy, panalo. Panalo, Japson. Kaya niya pala ginagawa yun, nandun siya. Para di siya dumuwil. Para di siya mamatay. Sabi ni Sawin, padaanin mo muna ako. Kunin ko yung cave. Dulog sa akin yung lagi. Uy, benta mo yung AK mo. Benta mo yan. Sige. Siguro magme-main na lang ako ng A or mga aning. Elbow, manganin ko sa elbow para hindi mapush agad. What a smoke! Tapo. Tabo. Eco. No. Two on side. Tabo. Nispaban pa rin ako dito. Ano dito? Ako off dyan, deck, ano. Off cave. Two mid. One outside. One outside donut. That's one outside. AWP? AWP? Off yung ano. Nandun siya sa baba mo. Go tayo, lab. Tara. Tara. Oh shit. Uy, grabe yun. Si Good Night. Yeah, bomb. Putang ina, ba't ang gagaling nito? Yung last mo nasa spawn last. City nga, possible city. Ako sa may
Yun na. RPP! Woo! RPP! RPP. Gago, di ako mubro. Gagaling nila. Di ko makonser. Ang galing nila pumik. Ba't ganun to? Parang lahat 10k. RPP yan. Night scale. RPP, let's RPP. go. I'm going cave. I'm going cave. Let me first. Okay, Mga ano, RPP, gago. bato-batuan. Push ka dyan. Ay, RPP! Aiming push. Putang ina. Go B, go B, go B. Kuha na. Gobi, gobi, gobi. One Ay, no, long, ay, one no. long, one long, one long, one long. Namatay. Oh my God. Tropa. One long? City. Dalawa short, isang long Dalawa side. short. Grabe si you. Oh my. Yun, nag-one tap sa akin eh. Yung yun na yan. Hindi ko lang saan ako titingin ng puta. RPP! RPP! Happy bee. Ang bayan ko baklo, Ed. Ano yung maklo? Gago. Ano? Ewan ko ba? Winuwanta po kahit magtatalon-talon ako eh. Nabubuisit na ako. Ano papatay sa'yo? Isodopos. Si Yu, Wait saka si lang, ano. wait, wait, wait. Happy. Wait lang muna. Patay ako. Iipit ako. Alam ko namang may Hey, Oo, nakakita okay. dito. Happy. Pick mo lang, pick mo. Pick. Nice try. Eh, Dalawa. Malas lang. ba yan? Ay, dapat pinigilan na muna yun. Utang ina mo, hindi ko talaga makanser. RPP? RPP! Happy bee. Happy bee. Kasi, Digil lang RPP! yan si Yu. Digil lang yun si Yu, kaya madami silang pera. Ganun. Ah, patay ko. RPP! RPP! Ah, Gobi. Okay, Wala ka naman napapatay. Putang ina mo kay Yeah. Gobi. Sino si Kasi? bullshit ka. Oh. Oh, Kasi. Siya? Tangina mo, di mo kilala si Bonk. Objective. Neta. Fuck. Tangina naman. Kiblas. Ay. Ay. Nice. Basis. RPP! Tilted, still win. RPP. R. Pipi. 阳光开红小白马。 Ti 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 ta. Huwag mo na smoke, Ed, ha? Tipigin ko. Kaya. Huwag bumalik. Go. Ikaw na, go. One elbow. Nice. Putang ina mo, Ed. Mapatay ka pa niyan, ha? Nakaglock na lang yan. Yes. Woo! Nice. Ay, say four. Si Sword. Chill, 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 chill. We have guns, bro. We can't let them kill us.
Tik-tikit tita mo. Gogo na patay niyo ng Oo, Deagle. wait lang. Nice. Yogo, Prince Stream 2. Oo nga eh, print stream eh, yaman. Baka magaling lang talaga. RPP yan. Okay. Sino kumuha ng ano, Deagle? Agobi, Si ano? Agobi. Ako. Wala ko si... Kasi. Kasi ha, ayoko na magmura. Kasi. Matukoy siya last round. Ha? Sige, kasi. Muli mo lang muna, mamaya mo na smoke. I call it. What the? Ayan, murahin mo na. Yata. Nag-smoke dito. Lutang ina, nauntog ako! Papi! Kus. Nasa likod na. Push mo yan. Kaya mo yan. Nakailab. Bobo ka ba? Nice kill. Yan ang gusto ko. Ingat, ingat. May off sa ano. Uy, huwag kayo masyadong magliw-aliw yung city nyo. Yung spawn nyo. Watch mo na lang yung spawn nila lab. Yung door. Ito. Tang ina timing! Oh my god. Nandun pa naman yung bomba. Oh my god, bro. Win this, please. Huwag na nag-A pa. Oh my god, what a shot! Oh my god, Sompol! Nice. Sompol! Nampere yung mga yun. Don't push Cassie. Cassie, don't. Hold mo B main, Ed. Okay. We play on site. Okay? Okay ba ko? Cassie, huwag mo na akong pagmurahin. Cassie, please. Nag-off kanina yung cave. Magaling yung pumipit yun. Shit. Naipit ako. May ano na. May elbow. Bomb drop sa akin! Teka, may cave! Okay. Dead. May nag-win. Oh my god! Nice one, Cassie. Nice one, guys. Cassie, ayaw kitang awayin. Cassie. Are they smoking red room, bro? No. No, I don't know. Okay, ako A sure. tayo, lab. Ha? A tayo. Okay, let's go. Itabo kayo, itabo. Can someone go mid? Dito ka lang, ha. Hold mo yung molly mo. Sa Okay. A main. Pag bumaril ako, May nag-check ng donut, ha? Tang ina mo ba? VP. Tatago! Fuck! 1 HP na lang ako, Sa idol. red room. Gagi. Saan ako pupunta? Idol. hindi ko alam. Basta may isang spawn. May isang red room. Dito yung bomba eh! B? Okay. Planting na. Unknown isa. Let's go. Okay, din yata alam. Diyan lang sa sulok yan.
Ang ina RPP. And if Saan? Hindi ko tinamaan, puto. Parang didipis ko sana. alikod. Ay, May isa din eh. May on-site din eh. Eh, kasi, don't die mid, bro. Bro, don't push. Just hold. Just hold your position kasi. Okay? Don't make this hard, okay? I'm going back, B. Okay. Don't push too deep. Ano ba ginagawa niya? Nagpo-push ba siya? Just check for info. Uy, nag-mid. Nagra-rush sila. Saan? tabo. Come on. I don't know. A smoke. Kaya, Oops! May Minamatay donut sa na. ano May eh. donut na. Minamatay sa B. Hawakan mo, red. One donut. Nag-fire dito? Nag-fire Wala dito? naman, Nice, gutom kuya. One donut maybe. Nice kill. One donut pa. One more. Planting A. Planting A, best. Patay yung planter. Nice one, Cassie. C4. Last guy donut. Nice one. Nice trade. Nice one, Cassie. Nice one, bro. You play good. Kutangin na, saan na AK? Yun. Naku. Ano ba? Hindi mo ako AK. Your position, bro. You play good. Panik ka kasi agad eh. Ganda ba yung skin mo? Tika. Hey. Tika. Check on me, please. Mali. Bago mo na smoke. Close na Ed. Putang na nakapasok. Nice kill. B. Tang ina. Okay. One Okay lang, cave. na-delay. Go. 2 cave. Tabo. 2 on site. One more. Love. Isang pillar, isang unknown. Oh, dalawa na yun. Go. Pick. Saan long ah? Ayun na. Diyos ko. Pick one enemy. Both there. Close sa'yo isa. Close left. Left side parehas. Wala. Ikaw, choose. Oh, wala. choose- Nandyan choose yan. your Isang battle. cave. Nice try. Sayang. Gusto mo ba talaga B-main? Ayaw mo nung cave? Oo nga, pilit kasi. Sige ako na magkikave. Wala akong ano. Shit. Force buy ako. Wala akong utils. Sige ako na. Wala ka. Mid ako. Red room ako. Hindi ako makapick. Ako makulo lang ako. Call nyo nga. Tabo. Kaya, One mid. Aiming. Sige, hold mo lang. Hindi ako makapick eh. Oh my god. Mid sila, mid. May donut ah. Ay, ano dito? Bomba dito sa amin. May mid pala. Ay, sorry. Tara, atras tayo dyan. C4. Hold nyo na lang yung red room pa, ano. Atras na kayo dyan. Hindi, sige, may kabarilan siya dun eh. Sige, yeah, hold mo to. Samahan nito. Kasama na ako dito. Kill cave ba? Sure, may na... Ayaw mo lang, takbuhan mo lang. Nandito na kasi yung bomba eh. Sige. kaya. Kill B main. Nalilo ko ang putik. One red room.
Pasok na, Cave. Palabas na, Ed. Tawa. Ano ba kayo? Wait nyo lang dyan. Lahat kayo nandyan. Sige Ano, lang, Red nandito Room? yung bomba eh. Basta tingnan lang yung city. Ay. Ba't mo iniwan yung city? Hindi mo ni kasi Kaya gago. nga eh. Ako pa nag-watch. Ano nito? Kasi nandun yung bomba, so magkasama-sama tayo dun para mahuli natin yung bomba. Tapos watch city lang Ay, isa. wala nakawatch ng city eh. Lab may baril ah. Pinabayaan ni Blue. Lab baril ah. Guling, ang putay na, may nabul pa ngayon sa kanila, parang gago, nagsiikutan pa sila. Don't die kasi. Play smart, Kasi please. don't die. Kirkib. May ano ah. What the fuck? Outside cave. May aiming. Bomb sa akin. Bambi! Gobi! C4. Same ulit sa Shotgun kanina. I-hold natin yung ano, bump. Sige. Hold the area. Shotgun cave. No need to push. May bump pa ako. Chill. Hold mo lang city, lab. Ikaw na sa city. Sige. Ito ko, tinan mo kasi. Just hold mid kasi. Yes. Nakuha yung bomba. Nice. Nakuha? Oo, nakuha. Go lab, go. Wala na bala. Yeah, Ayun yan. naman yung red room. Dito pa! B-main! Bimin. No time? Time na. Hindi pinasok. Hmm. Buti hindi pinasok. Lamang tayo, guys. Ay, di ba pala? Ayun, lamang tayo. Buy kit, bro. Buy mo siya na. I buy you. I buy you. Buy you too, Yours, bro. Ako na magmali, Ed. Putang ina, tumama. Ina mo. Yan na. Kasi! Fuck you, kasi! YP. Isang red room laba, pwede mo bombahan. Dito kami dalawa. Kaya right side, bro. Fuck. YP. Ba't ba namatay yung kasi na naman? Ay, B. iba rin. Tang ina, namatay ako dun. Ano lang, digil lang. Ayun o. Hindi namatay. Patay na. Ikot ka na lang, huwag mo na hintayin yan. Hindi ba lang? Isang cave ba? Save na. Ba't ba namatay na naman si Cassie? Pinush ba niya? Pinush niya eh. Hindi niya pinush na, one tap siya. Huwag na. Ay, nako. Kasi. Ito
told you not to push mid. Just check for info. Bad. Lab, meron mo ba rin? Tata. Kunin mo. Don't die bro, don't die. Off angle bro. Ako na lang mag-mid. Ah. Nice kill. B. 1B. Side na B. Tia. Tumigil. B. 1 on site. Sakto yun, Ed. Pero push mo na lang yung A-rank. Nice. Short. You can defuse. Nice kill. Nice kill, buddy. Huwag mo, bitawan mo lang yung mouse mo. Nice kill. Ay, grabe, Sir Chief. Buti na panalo ko yung A-ramp. Yung Hindi ramp. kit. Nice. Oh, you did great. I love, sorry. Sa'yo to. Gay ba ako? Baka makuha pa ni Cassie. Gay Yung ba? mga kasi. Get the gun bro, get the gun. Just don't die bro, just don't die. Ago mid. Careful, don't die. Don't die, everyone. Ang ina! Sorry bro, may bad. Okay. Grabe nakadigil na yun. Ito na yun. Ba't wala na ako kasama dito? Ayan, nabukas tayo isa. Ako namatay ako. Nice. Nice kill. Nice. Care B ah. May cave eh. One cave. B open. Mamatay ata ako dito. Dapat lipat ka. Sa kaliwa ka. Hindi, doon ako galing kanina eh. Doon ko siya napatay. Pero One dito ko B here. On ramps. Opping. Careful. Nakabad trip. Tao na pinupush ko si Moby. Oo, lagi yun. Wait, web here. One red room. May red room ah. CT. Yung B. Oh, Oti. Op yan. Is A4. oh ano. Respawn ah. Crossbar lab. Kaliwa mo. Nasa likod mo na, likod na. Winable. Go hard Fight lang. Sayang. Tilap. Kung napatay mo yung swing lang dun. Sayang. Hindi. Spray transfer. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Tutang na, long game pa. Patrick. Ako ulit mag-mid. Mga nanon. Ang galing nung ano, CEO. Putang ina yan, ang galing yan. See you. Hindi ko nga alam, Are cheater you eh. serious? Ang galing mo one tap eh. Saka yung sino yung sumasalod ng molly, gago yun. Ilang rounds sa panalo yun sa ganun. Throwing fire. Pero ilang beses din siya nag-throw dun. Grenade out. Incendiary out. Grenade out. Go kuya. Lang, ano ba huli? Throwing a grenade. Tong ina naman na through the smoke lang ako. Web Tang here. ina! Cave! Laying down smoke. One cave. One na?
Wala na, everywhere na. Let's try, Gab. Kasi ilabas mo. Bigay ko na yung mid. Ano yung adjustment nila? Marunong. Yung adjustment nila. Pero mo, binigay nila yung B-ramp. Nag-adjust sila sa pag-pick nila. Pag-check nila ng mga ano. Nung kay... sa mid. Let's move out. Ito na, mag-B. Kaya mo na siya, love. Mag-B ka na. Gago lang, Cave. Ipit ako dito. Kill. Breaking the smoke, breaking the smoke. Careful, One. careful. Tangina, di ko napatay! One B-ramp. Ito lang nag-cave. Here, Cave. Nauluan ko yun eh. Yung ano, nice. Nauluan ko yan, B-ramp. Ay. One B-ramp. Throwing smoke. Hit ko yan. Laying down smoke. Kaya lang, delikado. Okay, papanoorin ko sila. Yung nice kill. Nice. Bomb, bomb. A-bomb. Grenade out. Putang ina. Spawn, spawn. Nice Okay, kill, Love. winnable yan, winnable yan. Alam ka. Bumalik ka city. Huwag hindi fake. Oh, wala na yan. Pero, Hero ba ka? winnable yan. Donut lang ah. Gago, mikot. Si Yo pala yung kalaban mo. Putangin na niyan. Demon yan. Hindi na yata tayo makakaskuro. Ano yan, Love? Sa'yo yan, sa'yo na. Thank you. Ingat, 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 ingat. Incendiary out. Grenade out. Throwing Flash, flash. Flash. Kerkay ba? Flashing muna ako. Flashing ako ha, Ed. Cave, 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 cave. Oops, naka-off. Nasisilip. Sa pang cave, sa pang cave. Yan, ganyan labanan mo, ganyan, Love. Nice kill. Sa pang mid. Ay, putik. Hold mo lang cave, Love. Okay, smokean mo na. Nice. Ay, outside cave, outside cave, outside cave, glass. Boba, boba. Mid, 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 mid. glass, mid, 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 mid. incendiary. Throwing flashbang. Throwing smoke. Ito ka MVP dun. Team Ace yun ah. Ako napili ni Gabon. Over. Guys, I tell you, we kill them all. Puta na, ayoko na i-pick yung mid niyan. Ito na naman. Dito pa naman tayo tinumbakan sa ano. Sa attacking natin, di ba? Oo. Kung nasa isa dito, tabla panalo na rin sila. Utils, utils. Excuse me. Pala mo ako, Love. Okay. Masyado mag-ano. I throw the flashbang. Flashbang. I throw the flashbang. Flashing. Can someone check elbow? Shit, Ano naman, alam ko na nakaganon siya. Grenade out. Ipit na tayo.
pushing aiming. Kailangan mo pumiklab. Dito sa taas. No. May naka-boost dyan. Tong ina, di ako nanalo. Boosted. You? One boosted. Boosted boost. Boosted. Roba na. Nice life. Diba kasi you? Isa rin si you, yung galing yun eh. Bakit wala nag-push ngayon ng aiming sa kanila? Ah, hinold niya yung aiming. Mid ang pupo sila. Mid. Ano yan? Kanina ang daming push eh. Oo. Throwing fire. Grenade. Push mid. Throwing fire. Watch mo lang to. Watch B main push. Dyan siya. May push ng A. Hindi. Watch mo to, lab. Pushing. Plus na ba kami dyan? One more. Nice. Go. Likod dito. Low Last. ka na ha. Ingat ka. Sa pa, close. Throwing smoke. CT. Walk ka lang. Punta ka Ed. Go A ata. Pwede ka mag-B main, Ed. Hindi, mas maganda kayo dyan. May info kayo dyan. Ayan na! Laban together, Dos. Tong ina! Hindi ko napatay. Go A now. Kaya likod mo. I believe. Low yan, love. Eh. Tiyo yun eh. Let's try. 没钱的。你妈！ Ah! NTNT. Hindi. Kasi, tang ina mo kasi. 哦，拜拜。 Kasi, tang ina mo kasi. Sa ba tayo? Tanong mo si Tropa. Si Tropa natin. Uy, nakasip pa ako. Ano? Ina kasi ni RPP natin eh. Ba't ganun yung mga plus 1 natin? Kahit hindi magaling. Kahit yung, Ba na magaling? yung wala lang brain damage ba? Wala tayong ano eh. Kahit cancer okay lang. Nakamit naman sa akin eh. Huwag lang ano, putang ina ng RPP. RPP. Ay. Sayang, plus 300 na yun. Plus 370 tingnan mo. Oops. Last two. Inferno. Babad nila dyan ay... Hindi sila maglunok eh. Ako shit. Ano tayo dyan? Ancient Mirage. Okay lang. Na naman. Vertigo to. Vertigo. Ba't nila papahirapan sarili nila? 5 months sila oh. Binanong Oh! Kag-group
natin si Soldofus. Uy, gago! Gago ka group natin nga! Yung Ulit RPP tayo. kanina.